Ynda, gyd allan. Ffona ddothon nhw mewn gynta trwy'r tynnol. Wedyn mae hwnna wedi cael ei dyllu allan i gael gola dydd i lawr yma. Pryd agorodd y chwarel ta? Ar i'r chwarel agor yn 1873. Na pryd ar nhw ddechrau gweithio yma. Faint o ddynion oedd yn gweithio yma ta? Ar ei hantur, oedd yna jyst iawn i 60 yn gweithio rhwng y chwarel a'r felin yn y gwylod. Sut oedd yn cael y llechan off y graig? I gael y llechan oedd ar y graig, be oedden nhw'n neud? Oedden nhw'n neud twll yn y graig, de? Llenwi fyny efo powdwr du, ffiws yna fo, a tanio fo, a wedyn oedd y llechan yn cael ei dod allan mewn blocia mawr. Enw hwn yw'r jumper ac oedd nhw'n defnyddio hwn i dyllu yn y craig i roi powdwr a ballu i chwythu y graig fyny. Sut oedd o'n dod allan o'r chwarel a ble oedd o'n mynd? Oedd y llechan yn dod allan o'r chwarel yn fan hyn ar y trycia trwy tynnal acw, de? Ac i'r felin yn gwylod lle oedden nhw'n cael ei gwneud yn llechu to. Ac ar ôl hynna, be oedd ddim yn cael ei ddefnyddio'n lleol, oedd yn mynd efo ceffyl a chart lawr i harbwr Pensarn i ddal y cychod. Ac oedd hynna'n mynd rownd y wlad i gyd o fanna, neu drosodd i Werddon. Oedd o'n mynd i gwledydd y blaw am i Werddon? Os oedden nhw'n mynd yn bellach, oedd y cychod bach yn mynd â nhw rownd i port i'r llonga mawr, lle oedden nhw'n mynd efo llechu blaena, a hynna wedyn, dros y byd i gyd. Faint oedd y plant yn dechrau gweithio yma? Faint oedd eu hoed nhw, a faint oedd oed ti wan? 12. 12. Oedd y hogia yn dechrau gweithio fan hyn pan oedden nhw 12 i 20 oed. O 7 yn bora tan 5 yn nos. Waw, mae hwnna'n oriau hir. Ac am swllt yr wsnos, 5 ceiniog. Mae'n siŵr bod hynna lot adeg yna fo. Oedd o'n bres, da iddyn nhw amser yna. Os a ti'n licio gweithio yna, sef? Na. Na. Pryd caeodd y chwarel? Y chwarel? Ar ei agor yn 1873 do, ac ar ei gau yn 1916. Oedd wedi gweithio am 33 o flynyddoedd. Mae'n anhir. Yndi.